إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou vinn lor deziem parti, lor seki nou ti arete ladernie fwa, ser frer, ser, nou get seki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn ver nou kom rapel dan namaz Isha. Koran konpletman, se enn rapel. Me parfwa dan bann sitiasion, dan bann etap dan nou lavi, nou rod bann aya, nou rod bann soura, ki kan nou pe lir li, kan nou ekout li, kan nou medit lor li, koumadir premie fwa nou tann li. E pourtan, ena bann soura, nou konn zot par ker. Nou get kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti kit dunya, kan Omar radiyallahu anhu dir, selwi ki dir Muhammad inn ale, mo koup so likou. Dan sa moman la, Abu Bakr radiyallahu anhu vini dir, وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم. Li lir enn aya ki trouv dan soura 3, soura Al Imran, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li pa nanye exsepte enn mesaze. Eski si inn arive, si linn mor oubien li finn et tie, zot pou retourne, vedir zot pa pou aksepte li? Omar radiyallahu anhu dir, koumadir premie fwa mo tann sa ayat la. Pourtan li konn ayat la par ker. Me dan sa moman la, kan li tann enn aya, sa fer li repran. Imam sa ki finn lir, li finn lir lafin soura Zumar. Ladan, apartir ki Allah subhanahu wa ta'ala pe adres avek so bann serviter, avek so bann serviter. وقل, e dir, لعبادي, pou mo bann serviter. Kone, kan ou tann bann serviter Allah, sa ki vinn dan latet enn personn, enn serviter Allah, enn kikenn ki debout dan lanwit, enn kikenn ki gard boukou roza, enn kikenn ki donn boukou sadaka. Me kan ou tann Allah subhanahu wa ta'ala dir, وقل لعبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. E dir mo bann serviter ki'nn fer gaspiyaz, ou a dire ki'nn sot limit dan fer pese. Pa dezespere depi pitie Allah. Kone, kan ou get dimoun la, li ena 40 an, lor so kont ena 120 lane pese. Dan so 40 an la, ki li'nn fer koumsa? Ki li'nn fer koumsa? Li, sa dimoun la, Allah subhanahu wa ta'ala apel li par mo bann serviter. Allah subhanahu wa ta'ala dir, sertennman mo pardonn zot tou. إن الله يغفر الذنوب جميعا. Li met lanfaz la, إن الله. Li pa dir إني. Pourtan li mem pe koze. Li mem pe koze la. Me selman dir inna Allah, zis pou met plis pwa, ki malgre ki mo mem pe koze, me selman mo pe dir twa, relie ayat la o fon de twa. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah pardonn tou pese. Mo dir sa dimoun ki'nn santi li inn koule la, dan delo la mem, Allah subhanahu wa ta'ala ouver enn laport pou li. Dan delo la mem. Allah subhanahu wa ta'ala pa tir li, answit, mo dir, aster mo donn twa. Non. Kone ki fer? Ki fer Allah subhanahu wa ta'ala nou ena enn Rab parey? Li'nn kre nou, li konn nou bann mankman, nou bann febles. Li kit sa laport pardon la, li amenn so bann pitie, li explik nou, li montre nou. Ki fer, ki fer? Parski pou ena enn zour, enn moman, enn ler dan lexistans, Allah subhanahu wa ta'ala pa oule ariv nou sa. Se ki moman, ki ler? Se sa moman de regre ki vinn ver enn dimoun ki li ti gagn lokazion pou fer tel, tel aksion, me li pa'nn fer. Kone ki sa? Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah." Kan sa nafs la dir, "An taqula nafsun," ki li pou dir? "Ya hasrata, maler lor mwa. Maler lor mwa. Ma farrattu." Kiksoz ki, kouma dir, ti dan mo porte e mo'nn al les sa ale do. Dan kisannla so semin, dan kisannla so hak, fi jambillah. Mo dir letan mo gete, ariv mwa sa moman kot mo res akote an masjid. Sa zour la mo al regrete, be konbien namaz mo'nn rate? Letan mo get mwa, mo enn dimoun, alhamdulillah, Allah inn fer boukou faver kas lor mwa. Me kifer mo atann zis vandredi pou met dan bwat masjid? Letan mo get mwa, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn mwa lasante. Be kifer mo'nn koumans fime? Letan mo get mwa, letan mo get mwa, mo get konbien kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala inn donn mwa. Me selman, ser frer, ser, mo pa'nn servi li dan lobeisans Allah. Ariv sa moman la, sa dimoun la koumans regrete. Li pa pou kapav fer nanye. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou. Li koz so pardon avan. Atansion, ariv sa moman kot pa neseser ariv laba, pa neseser to ariv laba. Letan Allah subhanahu wa ta'ala fer li gagn malad, li res lor lili, li get zis par lafnet, li tann azan. So larm koule. Konbien azan mo'nn tande, mo ti an bonn sante, zame mo ale selman. Azordi ki mo pou kapav fer la? Azordi ki mo pou kapav fer? Kone ki ete sa? Li la, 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 lopital, li lopital la. Li'nn admet. Li tann sa azan la. Sa mem azan pandan 20 an, 30 an, 40 an, li tande. Li pa bouze selman. Ki kalite sa fatig li la? Kalite sa fatig li. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou. Ya hasrata, maler lor mwa. Konbien kiksoz nou les ale kouma frer? Konbien kiksoz Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou? Mem si nou pran li dan nou bann bonn aksion, konbien nou ti kapav fer pli bon ki sa ankor? Konbien? Konbien dan nou bann bonn aksion nou ti kapav amenn pli bon ki sa ankor? Azordi, mo pa trouv sa, frer. Mo pa trouv sa letan la. Mo'nn vini, mo'nn fer Isha, alhamdulillah. Me selman, kouma mo rant lakaz, oubien si mo pa dan lakaz, dan masjid mem, mo debout, mo fer ankor de rakat. Li difisil, sa? Li difisil. De rakat, 5, 7 minit, sa. Li difisil. Kifer mo pa fer li? Pou ariv sa zour kot mo pou dir, maler lor mwa. Maler lor mwa, ki mo'nn al rate. Komie kiksoz inn pase kouma dan nou lavi. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans par so pardon. Li montre nou. Mem aster la, to pe santi twa koupab. Demann pardon, sa mo pardonn twa. Me pa atann sa gran regre la vini zour Qiyama. Sa la pa pou kapav fer nanye pou twa. Sa la pa pou kapav fer nanye. Donk, kouma nou finn dir, ser frer, ser, kan nou get Allah subhanahu wa ta'ala, sa ki finn permet nou pou tande, se lafin soura Zumar. Kot, ofet, si nou get dan bann parol ki vini, bann aya ki vini, vreman amenn nou a reflesir. Me pou azordi, inshallah, kouma nou ti gete ladernie fwa, kan nou ti aret lor bann listwar ki ena dan Koran, Ibrahim alayhis salam. Se pa enn kestion Bakrid inn fini la. Bakrid inn fini ankor Ibrahim alayhis salam. Ibrahim alayhis salam pa atase avek Bakrid li. Li atase avek din Allah. Kan li dir avek Allah subhanahu wa ta'ala, "Arini kayfa tuhyil mawta." Montre mwa kouma to fer bann mor revinn vivan. Ser frer, ser, ofet, kan nou get dan soura ki li trouve, se Souratul Baqara. E mwa, ofet, kan mo get sa soura la, mo trouv li se enn pli long soura ki ena dan Koran. Kone li mem ki ena 286 ayat la, sa, non? Wi, li mem sa. Me selman sa soura la, Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li dan enn fason. Kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki lir sa soura la, zour Qiyama, sa soura la vinn pled pou li. Vinn pled pou li. Vinn fer shafa'a. Oh Allah, pa les li gagn lanfer parski li ti pe lir mwa. Pa melanze avek hadith ki dir ou dan trwa zour vinn enn proteksion kont shaytan. Non. Vedir mwa enn dimoun, kanmem sink, sis ayat toulezour mo res lir Souratul Baqara dan mo lavi mwa. Pena enn zour ki pase, exsepte mo lir Souratul Baqara. Vedir mo'nn devlop enn lamour pou sa soura la. Kone sakenn parmi nou, malgre kapav mo pa pe tro konpran, me selman mo ena enn ti feb pou enn soura. Se pa kestion li kourt, non. Mwa, mo kontan tel soura parski ou kone so bann terminezon. Mwa, mo kontan tel soura parski so koumansman. Nou ena enn soura, parmi bann soura ki, mem mo pa konn li par ker, mo kontan ekout sa soura la. Me nou amenn li ankor plis dan enn soura ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Iqra'u surat al-Baqara." Lir Surat al-Baqara. "Fa inna akhdhaha baraka." Sertennman, kan to lir li, kan to pran li, li amenn benediksion dan to lavi. "Wa tarkuha khasara." To kit li, to al zwenn tase. "La yastati'uha al-batala." Enn sorsie, li pa pou kapav lir sa soura la. Enn kikenn ki'nn touse par lasorselri, li pa pou kapav lir sa. Kone kouma nou finn dir, ou get, mo dir, mwa, letan mo get li, mo get li enn long soura. Selman kan nou pran sa soura la, ser frer, ser, ou rant alinteryer soura la. Ou rant alinteryer. Nou pran enn lexanp. Letan nou pran li, nou vini, Alif Lam Mim, Zalikal Kitabu la rayba fi. Premie lord, sa se bann informasion la. Dekrir nou bann krwayan. Answit, dan de verse, dekrir nou bann non-mizilman. Answit, dan 17 verse, dekrir nou bann ipokrit. Pou montre nou ki ipokrit pou pli boukou. Me selman pa ankor donn nou okenn lord. Premie lord ki vini, premie lord ki vini dan Koran, "Ya ayyuhan nasu u'budu rabbakumul ladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun." Premie lord ki vini dan Koran, "O tout limanite, ador zis Allah." Sa premie lord ki vini dan Koran. Premie Premie interdiksion ki vini dan Koran, "ولا تجعلوا لله أندادا." Pa met asosie avek li. Dan Koran la konplet la. Premie lord ki vini, se ladorasion enn sel Allah. Premie interdiksion ki vini, pa met asosie avek li. Ou kontign lir, e premie istwar ki vini, se Adam alayhis salam. "وإذ قال ربك للملائكة." E kan to Rob dir avek bann anz, "Mo pou met lor later bann khalifa." Khalifa, se pa, vedir enn khalifa, vedir enn kikenn ki pou ena zenerasion, pou ena bann desandan apre li. Ser frer, ser, pran li bien. Allah subhanahu wa ta'ala interdi Adam pou koste avek sa pie la. Pa mansione ki pie sa, hein? Li koste avek sa pie la. Sa se premie istwar ki vini dan Souratul Baqara. Vir soura la, al dan so lafin aster. Dernie bann istwar ki mansione dan Souratul Baqara, alafin. Isi premie la. Al so lekontrer aster, dernie. Si mo pran alafin, mo vini 286, mo tir de dernie aya, parski sa se lafin. Mo vinn avek 284, 283. Mo vinn avek pli long aya, 282. Aya ki koz lor det. Mo kile ankor ziska 278, mo pou trouv koumans koz lor depans dan sime Allah. Apartir 255 pou vinn ziska 278, Allah subhanahu wa ta'ala koz lor depans to kas dan sime Allah. Kifer? Kwa nou dir se parol Allah. Pena nanye ki'nn vinn pick and choose la. Non. Li zis ladan. Kouma nou dir li, alhamdulillah, nou kone ki a sak fwa nou dir, nou enn oumma dan le zis milie, Allah mem inn fer nou enn oumma o milie, "وكذلك جعلناكم أمة وسطا." Sa ayat la trouv dan Souratul Baqara. Souratul Baqara ena 286 aya. Kan ou pran 286, ou diviz li an de, li vinn 143, sa ayat la trouv ayat 143 dan Souratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn fer sa par azar. Li koz enn oumma dan le zis milie, li amenn sa zis o milie dan Souratul Baqara. Kan nou get Adam alayhis salam, wi, enn erer li al fer, al koste avek pie la. Inn dir li pa koste la. Ki kiksoz ki'nn pous li? Za so nafs, waswasa. Wi, li vre. Waswasa shaytan. Me selman si nou get o fon bien, Allah finn dir mwa pa koste, shaytan li fer waswasa avek mwa. Ki inn ariv mwa, mwa, pou mo'nn al koste, seki dan sa moman la, mo'nn mazinn zis mwa. Mo'nn anvi koste. Get so konsekans ki arive. Pou tir sa dan nou, dan lafin, Allah subhanahu wa ta'ala amenn so solision. So solision se kwa? Pans lezot plis ki twa. Depanse alor. Pans lezot plis ki twa. Ser frer, ser, get Allah subhanahu wa ta'ala kouma fer nou konpran enn kiksoz. Si mwa, antan ki enn per de fami, mo ena enn plezir, me selman kan mo reflesi, mo dir selman sa plezir la zis pou mwa, li pou ena enn lefe lor mo fami selman, plito mo kit li. Kisannla ki benefisie? Letan mo get mwa antan ki enn per de fami, nou pa koz pa gagn drwa, pa gagn drwa, halal, haram la. Mo fime. Me selman avan mo donn li mo kas pou mo aste sa sigaret 120 roupi la la. Dan 120 roupi, mo kone selman mo gagn bonbonn gaz, mo lafami net servi 15 zour. Ki mo fer avan? Si mo tom dan premie listwar, mo pou trouv kan mo mazinn momem, li pou ena enn konsekans. Me selman kan mo lir Souratul Baqara, kan mo'nn ariv lafin, wa anfiqu, e depanse. Walladhina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahar. Bann ki depans zot kas dan semin Allah, dan lanwit, dan lezour. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Lexanp de enn kikenn ki depans dan semin Allah, li koumadir li gagn set brans, lor sak brans ena 100 lagrin. Pe fer dimoun la depanse, depanse. Dan sa mem soura, lor koumansman trwaziem juz, trwaziem sipara, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. To pa pou atenn lapiete osi lontan to pa depans sa ki to kontan. Kifer Allah dir nou sa? Kas sa egoism ki ena dan mwa la. Aret pans zis to tousel. Kouma to pou fer sa? Koumans depans ar to kas. Si to'nn resi sot sa etap konn depans to kas la, lezot kiksoz pou to partaze, li pli fasil. Kifer? Parski antan ki enn insan, kalla bal tuhibbunal mala hubban jamma. Sertennman to kontan kas enn lamour bien for. To resi detas twa avek kas, mem to kontan li, pou to depans lezot kiksoz, li pou difisil aster. To resi depans lezot, to pou aret pans pou twa aster. To aret pans pou twa. Enn sel lexanp. Allah subhanahu wa ta'ala, kot inn dir nou tousala? Dan Souratul Baqara. Dan koumansman, li amenn Adam alayhi salam. Me selman dan so lafin ki li fer, li montre nou kouma nou pa tom dan sa piez la. Pourtan, kouma mo dir ou, ser frer, ser, mwa, letan mo gete, mo trouv enn soura long. Li pa long sa. Li pa long, exsepte kan se leson ki ena dan mo lavi toulezour ladan. Li boukou pli long ki sa ankor aster. Kan nou get dan sa soura la mem, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki so profet, so Khalil, so konpagnon. Kone Al-Khalil se kwa, Al-Khalil? Al-Khalil, se pa kamarad sa. Kamarad se sadiq. As-sidq vedir veridik. Sadiq vedir enn kamarad ki mo veridik ar li, vedir enn kamarad bien pros ar mwa. Al-Khalil, se enn nivo pli ot ankor. Kifer? Parski sa se mo kamarad, parski depi fer ziska siziem mo ar li. Letan mo'nn al segonder, sel kamarad ki dan primer, segonder ti ansam ar mwa. Azordi, mo zwenn li, mo dir kouma sa mo kamarad. Sa mo kamarad, parski kan mo'nn al aprann, pandan 7 an, 8 an, li ti res ansam ar mwa laba, nou ti pe res dan sel lasam. Dan Moris, mo pa ti konn li avan mo ale selman. Letan nou'nn aprann ansam, nou'nn desann Moris, sakenn inn travay dan enn plas, me selman, lefe ki nou'nn fer letid ansam, sa mo kamarad. Li ale koumsa, sa mo kamarad. Kan mo'nn rant dan sa travay la, mo'nn fer so konesans, li tom lor semin kot mo reste, be toulezour li al ar mwa, li retourn ar mwa, sa mo kamarad. Sa se mo sadiq. Be sennla la, sennla se mo Khalil. Ki diferans li fer? Khalil, ser frer, ser, se kan mo kontan enn kikenn. Sa lamour la fer tou kiksoz vinn segonder dan mo lavi. Sa mo Khalil alor. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila." Allah subhanahu wa ta'ala, lor setiem siel, li pran Ibrahim alayhi salam kom so Khalil. Kantite Allah inn kontan li alor. Ki'nn ariv li koumsa? Ki li'nn fer koumsa? Kone ki li'nn fer, ki fek pas avek nou la? So sel garson ki li ti ena, antan ki enn papa, li finn devlop enn lamour pou li. Me selman ki sa so lamour bizin pli for. Lamour Allah. Allah subhanahu wa ta'ala amenn li lor pwin, pa koup to garson la, koup to lamour ki to ena, gard zis lamour Allah. Li ti pe al fer li, wi, non? La li vinn Khalilullah. La li vinn Khalilullah. Kan li'nn aksepte pou sakrifie, li gagn drwa kontan so zanfan. Li gagn drwa kontan so madam, so lakaz, so travay, li gagn drwa. Me selman kan ariv sa moman ki to koumans fer namaz dan lakaz la, be to pe kontan to lakaz plis ki lakaz Allah. La li pa bon. Mil to pou dir mwa, mil mo pou dir ou, me touzour inn fer, non? Me pa touzour inn fer ki tien la. To pe kontan to lakaz plis ki lakaz Allah. Be la kot mo ete la, mo ankor bien lwin Khalil. Lakoz sa, tou le lane, mo pou lager pou touy zis bef. Mo pa pou kapav sot sa etap la. Ofet, Allah subhanahu wa ta'ala finn apel li, finn pran li kom Khalil, parski kan inn ariv bann lamour dan so leker, Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki konn tou, li'nn oule teste li. Wa tallahu lil jabin. Li vir sa garson la, li met li par vant. Ki fer? Parski kan mo get mo garson, mo koup so likou, mo pa kapav gete. Mo kontan li, mwa. Me selman sa ki mo bizin kontan plis la. Sa. La, Allah subhanahu wa ta'ala pran li kom Khalil. Kan sa Khalil la dir aster, "Arini kayfa tuhyil mawta." O Allah, montre mwa kouma to fer bann mor revinn vivan. Montre mwa sa. "Awalam tu'min?" O Ibrahim, to pa krwar? Qala bala, sertennman. "Walakin liyatma'inna qalbi." Al-itmi'nan. Zis pou mo leker gagn enn itmi'nan. Ki vedir al-itmi'nan? Liyatma'inna qalbi. Ser frer, ser, si nou tradir li literalman, se trankilite. Trankilite. Me selman, se pa sa trankilite kot, chut, partou trankil, non? Pa sa trankilite la, sa. Parski demin, mo al res lor Sion. Mo latet ankor fatige, mwa. Pa tann nanye la, trouv zis lavil Port Louis devan li. Sa kan li gete, sorry, wi. Li dan refleksion parski li ena traka. Li ena traka. Li vinn rod trankilite, swadizan li lwe avek so lafami, on dire, ayo, mo finn sorti ant fami la, ena konze samdi, dimans, lindi. Finn sorti, on dire, enn tipe trankil. Letan ariv laba, ki arive? Li ankor imazinn det ki ena. Ki trankilite la? Ofet, sa trankilite ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, ki Ibrahim alayhis salam inn prononse, se enn trankilite leker. Ser frer, ser, premie kiksoz ki nou aprann avek sa trankilite la, se ki li trouv dan leker e non pa dan latet. Sa erer ki boukou dimoun fer, nou rod trankilite latet. Nou rod enn ti konprime, on dire, kone latet inpe so, li bwar, li kapav dormi. Sa ve trankilite latet. Trankilite leker la, mem bonm pe eklate akote ou, ou trankil ou. Ou trankil. Se kwa sa? Premie kiksoz ki koz lor sa trankilite la, ser frer, ser, se kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub." Eski se pa dan lapanse d'Allah ki sa leker la gagn trankilite? Kone ki ete sa? Li ti sifi ki enn personn al kone, kan li mazinn Allah, Allah mazinn li. Samem ti sifi pou li, anfet. Kone ki ete al lor setiem siel, Allah mazinn mwa, isla kouma mo pe mazinn li. Uzkuruni azkurkum. Mazinn mwa, mo mazinn twa. Mazinn mwa, mo mazinn twa. Kone, fodre pa ou souzestim enn subhanallah. An mem tan ki ou dir subhanallah, Allah inn mazinn ou lao, wi non? Si mo double li anplas, Allah mazinn mwa ankor, wi non? Si mo kontign li, Allah mazinn mwa, wi non? Ki mo pe mazine? Kisa mo pe mazine? Mazinn bann zanfan? Ser frer, ser, si zis vreman nou ti konn apre nou lamor ki vites dimoun bliye nou, nou pa ti pou rod pran zot mem lor later. Ki vites dimoun bliye nou kan nou mor. Mo pa pe dir ou apre 1 an, 2 an la, mo pe dir ou zour mayat. Ou le fer lexperyans, dime gramatin, alim radio, 7 er mwin 20, kan li pou dir Lidie sok sa match Arsenal, ou ekoute, rod enn ki pre ar ou. Kan mayat la fini ale, kan pe retourne, net dibout enn kout laba ou gete. Ou pou tann dimoun pe koze riye andan. Si zot ti konn ki halat sa dimoun ki zot al antere la kapav ete, personn pa ti pou riye dan lakaz la. Me selman bann la riye koze kan fini antere, wi non? Bann la mek joke dan lakaz la, wi non? Si nou ti kone ki vites bann la bliye nou, nou pa ti pou gagn letan mazinn zot sa. Me selman Allah bliye nou, li? Eski Allah bliye nou? Dan lot hadith ki li dir nou, kan mo serviter mazinn mwa tousel, mo mazinn li tousel. Kan mo serviter sit mwa avek enn dimoun, mo sit li avek enn lot lao. Kan mo serviter sit mwa avek kelke, mo pou sit li avek enn kongregasion pli gran ki sa. Vedir, pena perdi la. Pena perdi sa. La, la, la. Ou pe mazinn Allah, ki ou pe kone dan vid la? Ou pe kone, ou pe mazinn Allah, e sa ki konn sa la? Non, li kone li. Dan sa moman la, li, Allah subhanahu wa ta'ala pe mazinn kisannla aster? E mazinn mwa. Kan mo pe dir mo mem, wallah, to kone, zis zordi vreman ou pe al realize. Dan sa moman la, li pe mazinn nou kote bon la, li, wi non? Mo serviter pe mazinn mwa. Sa mem tou, sa mem tou. Li difisil, frer. Zis ar sa, konbien leker la koumans gagn trankilite la? Sa mem tou. Bala walakin liyatma'inna qalbi. Pou mo leker gagn sa trankilite la. Pena kiksoz ki pli gran, ser frer, ser, ki enn krwayan ki finn gagn enn leker ki trankil avek panse d'Allah. So trankilite vinn ar pans Allah. Pena pli gran kiksoz ki sa. Sa trankilite la, li pou vini kan dimoun la, aster, li koumans travay limem lor bann diferan zik ki li kone. Li koumans travay limem. Mo pa pou les enn zour pase, exsepte ki mo pou dir 10 alhamdulillah. Mo pa pou les enn zour pase. E, ofet, mo kone bizin fer plis ki sa. Me selman, omwin mo kone, oh Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mo pa pou les enn zour pase, exsepte ki mo pou dir tan. Mo koz avek momem. Parski insan, mo pa pou gagn letan mazinn zot la. Ou pe mazinn li, li pe koz lot dimoun. Ou pe mazinn li, ou pe gagn so traka, kouma nou dir. Li pe gagn so prop traka, li. Mo kit enn sel li ki kan mo mazinn li, li mazinn mwa. Mo al mazinn bann ki pa mazinn mwa ditou. Deziem kiksoz ki amenn sa trankilite la, ser frer, ser, se sa liv ki nou trouv avek nou la. Sa ki nou dir Al-Qur'an. Ou anvi konn ou relasion avek Allah, get nou relasion avek Qur'an. Kan nou koumans abitie dir li, alhamdulillah, Qur'an, ou kone ki'nn vini pou mwa zordi, li vinn enn aplikasion. Qur'an ki'nn vini pou mwa zordi, li'nn vinn enn liv ki lir dan mayat. Qur'an ki'nn vini pou mwa zordi, enn liv ki'nn desann dan Ramzan. Bizin lir li dan Ramzan. Sa ki'nn arive. Se pou sa ki ena parmi bann tabi'in, zot dir, Qur'an finn desann pou et swivi. Vedir pou met an pratik sa ki ena ladan. Me azordi, nou'nn fer so lektir vinn ibadat. Sa dimoun konpran mwa, hein? Vedir, gramatin, kouma mo fini Fajar, mo fini lir mo Yasin, mo lir mo 40 Rabbana, avan mo dormi, mo lir mo Waqia, mo lir mo, e, zame mo'nn rate, pe al konbien bann ane koumsa la? Ki mo'nn fer Qur'an vini? Mo'nn fer li vinn enn liv de lektir la. Sa dimoun ki pe fer sa la, dan so lavi, konbien ayat li'nn lir dan Yasin la mem la, ki an kontradiksion sa ki li fer selman? Qur'an finn desann pou et swivi, pou met an pratik. Azordi ki mo'nn fer mwa? Mo'nn fer so lektir vinn ibadat. Ou kontign lir selman. Me selman, eski sa se vre? Non. Lakoz sa apel li tilawa, tilawa vedir swiv. Mo deza pe swiv sa ki ena dan Koran. Mo anvi konn mo relasion avek Allah, vedir kantite Allah kontan mwa, get kantite mwa mo kontan so liv. Parski so parol sa. Letan mo pe lir Koran, mo pe mazinn Allah, wi, non? An retour, kisannla pe mazinn mwa? Kisannla pe mazinn mwa? Kouma Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir, "Wa ridwanu minallahi akbar." Satisfaksion Allah, sa enn pli gran kiksoz ki ena sa. Ser frer ser, satisfaksion Allah, li pli gran ki Jannah. Jannah. Nou pe fer aksion pou gagn Jannah. Me et sir, satisfaksion Allah pli gran ki Jannah. Si enn dimoun inn gagn satisfaksion Allah, be li gagn letou. Se pou sa ki kan nou sit nou bann sahaba ki nou dir, radiyallahu anhum, ki Allah inn satisfer zot sa bann la. Kifer nou pe bizin dir sa? Parski zot finn atenn nivo pli o ki ena. Se satisfaksion Allah. Mo anvi Allah koumans satisfe avek mwa, se atraver sa Koran la. Liv ki limem li finn koze ladan pou nou. Ki mo relasion avek li? E trwaziem pwin zordi, ser frer ser, kiksoz ki amenn trankilite dan mo leker. Answit, inshallah, lot semenn, nou get ki lefe li fer. Trwaziem, se Ibrahim alayhi salam ki'nn demande, "Montre mwa kouma to fer bann mor vinn vivan." Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir li, "Pran kat zwazo, enn, de, trwa, kat. Koup zot. Met li sak zwazo, li diviz li an trwa. So latet, so lekor, li koup an de." Vedir nou ena 12 parti devan nou. Li pa pran enn zwazo la, li poz la sa. Li pran enn bout dan enn la, enn bout dan sennla, enn bout dan sennla. Li al lor lot laba la, li pran enn bout, lot laba la se kwa? Lor lot montagn. Montagn, nou pe koz la montagn. Li mont lor Sion, li pran premie zwazo la so enn bout, deziem zwazo la so enn bout, dizon li met trwa latet la la. Li desann, li ale, li al mont lor kolinn Kandos aster. Li pran so lake, li met laba, li ale koumsa. Li met sa lor bann montagn. Answit, li dibout li, "Eben, o Ibrahim, kriye zot." Kouma li kriye, "Ya'tinaka sa'ya", toule kat vinn ar li. Ki vites sa'nn sorti, inn al laba, sa'nn sorti, inn vinn isi, toule, lavi rerant dan zot, zot vini. Ki Allah pe fer nou trouve par sa? To anvi gagn trankilite leker, konn kapasite Allah se kwa. Si mo'nn konn vreman mo Allah se kisannla, ki kapasite li ena, ser frer ser, ou met dimoun la debout devan enn presipis, so leker dir li, tank Allah pa oule, li pa pou kapav pous twa. Sinp. Parski li konn Allah se kisannla. Ou met li ninport ki plas, kan li dir ou koumsa 9 er, li dir ou non, mo leker, trankilite ki ena, Allah pou ed mwa. Me kouma, ena res 10 minit la, Allah pou ed mwa. Kouma li pa kone li? Me selman li ena sa trankilite la andan, wi non? Li ena sa trankilite la. Konn Allah subhanahu wa ta'ala so kapasite. Ser frer ser, non, li pa pou fer ou per lor later, inshallah. E sa, touzour nou redir li, se sa ki nou tande ankor dan namaz Isha, dan lafin soura Zumar. Allah subhanahu wa ta'ala dan trwa plas sit sa dan Koran. E ladan li dir, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrih." Zot pa finn donn Allah so vre qadar. Vedir zot pa'nn konn vreman kapasite Allah se kwa. Nou pa'nn konn Allah. Asize koz avek nou. Koz avek nou. Kone, mwa insan, mwa enn dimoun, mwa extra drol, mwa. Ou trouv mwa koumsa la, mwa al lakaz la, sipa mo bwar enn dite, mo al dormi boner, parski gramatin, Apre, va dir, mo ena pou al fer lexersis, ki fer? Kone, mo koumans gagn ti problem, sa koumsa la. Li bon, li bizin pran so prekosion. Me selman li reste, li pa pou sape ar lamor, hein. Pena sape sa. To atlet, to pa atlet, to manze, to Big Mac, to manz saki to le, ish ma shi'ta fa innaka mayyit. Viv kouma to le, to bizin mor. Lamor pena sape sa. Saki ti ena pli boukou kas, saki pli mizer, inn mor, pa'nn mor. Saki ti pli an bonn sante, saki ti pli malad, inn mor, pa'nn mor. Saki ti pli pares gard, saki pli gounagard, inn mor, pa'nn mor. Tou inn mor la. Pou ale, pou bizin ale. Me selman mwa ki mo rod fer, mwa, mo rod pran prekosion. Ale. Kone kot insan la vinn plis pa konpran la? Lanfer, se enn kiksoz ki li kapav proteze selman. Sa, li kapav pran prekosion. Sa pa oblize li rantre. Me selman li kontign viv dan dezobeisans la, wi, non? Kouma to koumsa, insan? Kouma to koumsa? Kiksoz inevitab, to rod bar li. Kiksoz ki to kapav bare, to pran so direksion. Sa insan. Sa ki'nn ariv, mo frer. Si mo ti konn Allah subhanahu wa ta'ala se kisannla, ki kapasite li ena, ser frer ser, pa ti ena nanye pou fer mwa per lor sa later la. Ninport kisannla. E pou nou termine, e nou pran enn tipe lor negatif. Answit, inshallah, nou aziste li lot semenn. Kone letan sa bedwin la vini, trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dormi, li fini met dan porte, li fini trap so as lao, li tous so lipie anba. Muhammad, kisannla kapav tir twa la? Savedir, kouma dir, fini met dan porte la, li. E Profet ti pe dormi, ti pe dormi. Li lev li koumsa la, ou kone kan ou leve dan somey la, leve dan somey, on dire pa pe dir ou dite inn pare la. Ou lennmi la avek as pou tape. E li poz kestion, kisannla kapav tir twa la? Mo kone dan somey la. Me Allah selman. Allah. Ser frer ser, so lame res lao mem. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam net sorti anba so lipie, net vini tir sa dan so lame. Kone sa ler la, mwa, savedir, letan mo get sa la, mo kalkile, to konn mwa, to konn sa mo kone mwa, si mo lev enn telefonn, enn sel call mo fer. Ki to finn koumans rakonte? Dan vid. Dan vid, to pa gagn rezo sa ler la. To pou bizin fer aksion. Kan tandi ki laba, li ti bizin dan to leker. Si Allah subhanahu wa ta'ala oule, pou ariv mwa. Si Allah pa oule, to lame res lao. So lame res anplas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam sorti anba li, tir sa dan so lame. Ki ou dir mwa, li enn profet. Li enn profet, sa se lexanp ki ena lao. Answit, dir ou fill in the blanks, parey kouma ena la, dan lexanp la. Samem tou. Blank la kote, mo leker. Fill li, fill li avek ki ete, bann kiksoz ki ena. Mo pou gagn mem repons kouma lao, wi, non? Mo pou gagn mem repons kouma lao. Depi mo dan first, li montre mwa sa. Kan dir mwa fill in the blank, mo get lao, mo refer parey, mo get lao, mo refer, letan vini, az kaji, mo gagn 10 lor 10. Li bon, be kifer to gard 10 pou devwar? Reget leprofet, fer parey. Reget leprofet, fer parey, to pou gagn to 10 par lord Allah isi, wi, non? Samem tou, frer. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou pou trouve kan li pe dir Ibrahim alayhi salam, kriye bannla, bannla vinn ver twa an kouran. E inshallah, lot semenn, ser frer ser, nou terminn sa bout kot Allah subhanahu wa ta'ala amenn so kapasite atraver relev bann ki finn mor. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.